Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakum'mamawa? Ine m'bale wanu yomwe uja, Comrade Ntanyiwa. Sindikutopa, sindikufowoka ndipo sindikubwerera mbuyo. Chimene tikufuna ndi chonena kuti Malawi wathu akhale wokomera wina aliyense. Choncho chigawo chakummawa kuno ndafuna ndidziwise Amalawi nonse konse kumene muli kunena kuti voti yathu imene tikukaponya mawa isakhale voti yomuopa munthu. Aliyense akaponye voti malingana ndi mavuto amene iye waona, mavuto amene wakumana nawo. Kaya ndi zabwino zimene iye wakumana nazo mu boma limeneli, zitengere iyeyo akapange chisankho chimene chocho. Musalole kukakamizidwa ndi munthu wina kuti kandivotereni ine. Aliyense akuziwa mavuto amene takhala tikukumana nawo kuchokera tsiku loyamba limene boma limene lilipoli linayamba kulamula kuzafikana tsiku la lero pamene tikukonzekera kuti mawa mmamawa tidzuke. Ndikupemphera Malawi nonse, dzukani mwaunyinji, pitani m'madera anu onse amene mupite mukavotere. Ngakhale m'madera ena muli chiopsezo kuti kwatulusidwa gule wamkulu aziopseza anthu, Amalawi ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti musanjenjemere, inu dzukani, chifukwa pamene mukukalowa muka box kaja mukakhalamo nokha, simukakhalamo ndi gule wamkulu. Choncho ndikupempheni kunena kuti pamene mukukalowa muka box kamene kaja, kazindikireni kunena kuti chisankho chimene mukukachipanga ndi chisankho chimene chikakutengerani inu kumtendere. Tisayiwale zabwino zimene talonjezedwa ndi zipani. Tione kuti kodi ndikakavotera ichi zosatira zake zikhale chani. Inu nonse ana sukulu, inu nonse makolo osiyanasiyana konse kumene muli, mwayi muli nawo wonena kuti kuchokera mawa kupita kutsogolo ana anu sazalipiranso school fees. So it's up to you kuti mupitirire kukhala ndi mavuto, zili ndinu kuziwombola mavuto. Kumbukirani kunena kuti kuvota timavota kamodzi. Tikavota kamodzi tizadikiranso kuti papite zaka 5 kuti tizavotenso. So takumana ndi mavuto osiyanasiyana mu zaka 5 zimene tikuchokazi. Ndikupempheni Amalawi, tiyeni tidzuke mwaunyinji tikaponye voti yathu mosaopsezedwa, mosaopsezedwa. Mmene tinayankhulira kunena kuti pamene tikulandira ka pepala kathu koti tikavotere, tiyeni tionesese pasakhale inki ina ili ina ina iliyonse. Ngati pali inki, abwezereni pepalalo, mwabwezere pepalalo kuti izi ndi zichani izi. Tikufuna voti ikhale voti imene aliyense aponye, akondwe, asangalale, ndipo zosatira za chisankho aliyense azakondwe, pasazakhale kulira. Choncho Amalawi, ndikufuna ndikufunireni zabwino zonse pamene tikukonzekera chisankhochi mawa. Lero aliyense akhala kaya akunola mano, kaya akhala akutani kukonzekera. Tiyeni tiphike zokudya zathu, tiyende ndi zokudya zathu. Amene tili ma monitors tisakalole kuchoka pamalo amene tikuwerengera chisankho, tisakalole kudya zokudya za anthu ena. Tiyeni tikonzeke, titenge zokudya zathu. Chimene ndikufuna ndikuwuzeni, limbani mtima. Pamene pali ufulu, ufulu sumabwera mwaulere. Pakufunika tilimbe mtima kuti nkhondo imene yakhala ikumenyedwa kuchokera konse kumene tachoka kuja, kuti Amalawi tikapambane. Ndikufuna ndifunire Mmalawi wina aliyense zabwino zonse pamene tikupita ku chisankho cha mawa. Osaopa, osafowoka, osagonja, osatopa. Chimene tikufuna ife ndi ufulu. Musalole mdziko mwathu kuti mukhale nkhondo. Kwa amene mwakonzekera kuyambisa ziwawa, ndi mapemphero ndi mapembedzero athu kunena kuti Mulungu atitetezere ndi kuti malingaliro anu ndi zofuna za mtima wanu zisachitike mu dziko la Malawi. Ndipo ndikukhulupirira kuti Mulungu wakumwamba yekhayo atitetezere ndipo aonesesa kunena kuti atipase chimene ife Amalawi tikuchifuna. Sitikufuna kulandira chinthu mokakamizidwa, koma tilandire chinthu kuchokera pasi pa mtima wathu, tikhalenso okondwa ndi chinthu chimene inu Mulungu mwatikonzera kumwambako. Ndipo ndi mapemphero a Malawi onse akufuna kuti zinthu zisinthe, koma zonse zitheke ndinu Yehova amene munalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndifuna ndikapempherere dziko la Malawi chigawo chino chakum'mamawa, kunena kuti tikufuna ufulu ndi mtendere kuti ukapitirire kukhazikika mdziko lathu, ndipo Satana mdierekezi asakapeze gawo pa dziko la Malawi. Ndipo ndikapempherera ku mphamvu zonse, ku mphepo zonse zinayi, kunena kuti inu Yehova ndinu yekha amene mudziwa zatsogolo la Malawi, ndipo popanda inu Amalawi tonse tili chabe. Muzikalemekezeka Yehova chigawo chino chakum'mamawa, chifukwa cha Malawi uyo, chifukwa cha mayi awo, chifukwa cha bambo awo, mnyamata uyo amene akhala atazunzika kwa zaka zambiri, koma Yehova simunasiye, munayang'anira ndipo munalimbisa mtima pozindikira kunena kuti lilipo tsiku limene likudza, ndiye tsiku lake ndi la mmawa limene inu Yehova muzafuna kuwombola Malawi wina aliyense. Mukalemekezeke, muzikalemekezeka kuyambira lero ndi ku nthawi zonse. Tipempherera bata ndi mtendere mdziko la Malawi, ndipo aliyense amene akafuna kukhesa mwazi, Yehova tikapempha kuti inu ndi amene mukakhale mtetezi wathu. Mulemekezeke Yehova mu nthawi ino. Tikapempherera azisogoleri onse kunena kuti amene akawine akawine, akasangalale, koma asakabwerese chiopsezo kwa anthu ena. Oluza, vomerezani kuluza kwanu ndipo moyo ukakhale ukuyenda. Kuluza ndi chiyambi china cha moyo watsopano umenenso timaphunziramo zambiri. Yehova muzikakula, ife tikachepe, ndipo kakhaleni kutsogolo kwathu, ife tikabwere m'mbuyo mwanu. Mdzina la Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera ndikapemphera, amen.